Bonsoir à toutes et bienvenue sur Kanal Austral. Bienvenue aussi dans cette émission qui appelle Clip pou zot. Clip pou zot où nou na in artis oubien sinon kèlkin ki vien, ou ki vienne tous les semaines pour présenter à nous ici une playlist d'artistes ke li èm bien aujourd'hui, ou ce soir, parske nou lé ce soir. Si nou lé Bassin Labou la, isi, na le feu isi, eh ben, ce soir, nou sa fé azot in ti playlist de mizik ke nou èm bien. É sa, sé Christelle ki sa prézant azot ce soir sa playlist. Il paraît que sa playlist est basée seulement sur du séga. Il paraît ke li èm bien le séga. É beaucoup de séga, paraît-il, de KDM Family, mais c'est pas parce que nou lé kamarad avèk Mustapha Badi que ce soir il a décidé de faire de la musique de KDM Family, mais c'est parce que KDM Family na aussi beaucoup d'artistes ki mèt en valeur tout le temps, et puis aussi des jeunes artistes ki shèrsh azot, ki shèrsh zot mizik, é donk sa osi, KDM Family lé fé pou sa. Mé mi pans, mi koné pa ankor, parske nou lé solman o débu de lémision, hein, Christelle va dir anou dan in ti instan kosa li sa fé kom playlist, kosa li sa prézant anou. Li la di amoin sa talèr la, koi laba, la, kan li ariv, ah, mi èmré bien bonpé mizik de KDM Family. Bon, voilà, si na bonpé mizik de KDM Family, nora dé mizik de KDM Family, pétèt d'ot, si afinité. Alé, moin, mi sava, é mi lès Christelle la plas, parske sé li ki sa èt isi, a ma plas, é moin dèrièr la kaméra de l'ot koté laba, épi nou sa prézant azot sèt émision ki apèl Clip pou zot shak semèn sur Kanal Austral Télévision. Alé, mi pas de l'ot koté, Christelle i vien isi, épi nou retrouv tout de suite dan in ti instan. Alé, lé parti. Eh ben, Christelle, koman i lé ? Sa va ? Sa va ? Oui. Ou lé a koté de fé ? Oui, shof. Shof de fé ? Ouais. Ma tronpé, la. Oui, sé lété ki rant. Sé pa livèr ? Non. Non, mé la toujour sho, donk mi pansé ke sété livèr ke té i rant. Non, isi, na pa la nèj. Na pa la nèj isi ? Non. An désanm, na pa la nèj ? Non, nou, sé lété sou la shalèr. Mé koman sa fé pou fé nout sapin Noèl, pou pasé Noèl konmsa, Noèl san lé boul de nèj, san livèr, san la nèj, lé pa livèr, lé pa Noèl, non ? Sé in sapin vèr. Nou na sapin vèr. Ah, i paré ke sé Noèl sou lé tropik. Ouais, voilà, sé sa. Ah ouais. É pétèt, kisa i koné, si nou na la shans, nou nora la nèj la-o la, é Piton dé Nèj. Pétèt. Une fois tous les 5 ans. Ouais. Mé poukosa ariv 5 an, la, mé pi... Mé dèrnié kou, lavé pa sa ? Non, lavé pa. Non. Ah, fé in ti pé apré. Anfin, sé plito de la jèl, du jèl, et cetera, tout sa. Bref, nou lé pa la pou parl de la pli é du bo tan. Hein ? Nou lé la pou parl d'une playlist ke sa fé anou. Bah, oui. Ouais, ouais. Mi fé shof. Mi fé shof. Mé sa, ou rès a koté de fé osi. Alor, kisa ou èm bien kom mizik konmsa ? Té, an se moman, dan mon loto, na rienk séga i tourn. Séga ? Oui. Ah bon ? Oui, ou lé tradisionèl, alor ? Ouais. Réjionalis, hein ? Oui, séga rényoné, rienk sa mèm. Ouais, ouais, ouais. Banna la trouv in machin, in nouvèl zourné dan lané, la, i apèl sa la journée du peuple réunionnais. Bah, sé sa. Lé pasé dèrnièrman a la Possession. Paré ke sété in siksé. Bah oui, fodra fé in pé partou. Ah ouais, nou la demann François Auré, li koné bien, li. Ben, avèk madame la maire de la Possession, la. Hein ? Oui, ben, non, mé nou lé pa la osi pou parl de sa, nou lé la pou parl de séga, pou parl d'idantité rényonèz de la mizik. Sé sa. É kosa ou la shoizi anou pou reprézant le plis la mizik rényonèz isi ? É ben, an fèt, na plizièr shantèr. Donk, du kou, apré... É shantèz osi ? Shantèz osi, oui, bien sir. Apré, na pa in préférans vréman. Mé an se moman, mi na kan mèm dé, troi ti shanson ki tourn dan mon loto. É ben, ke tou lé zour mi shant. Loto, hein ? Ah oui. Parske omoin, ou fé tourn morso dedan. Oui, sinon sa, mi fé tourn dan mon kaz tou lé zour. Ah bon, dakor, alor, ok. Ben, oubien sinon, ou vien Bassin Labou isi pou ékout la mizik. Sé sa, voilà. Sé pli sinp, hein, té an live an plis, hein, donk du kou, té ankor mié. Ouais, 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 ouais. Hein, ben, kèl morso ? Alor, té, an promié, na la shanson Émilie Ivara. Émilie Ivara ? Oui. Hein, hein. Sé Moin la tan révé. Ouais, Moin la tan révé. Sé in morso mariaz, non ? Oui, té, le clip lé tro bien. Ouais, bah oui. Ouais, ouais, ouais. Mé mi pans ke sé Fano la fé sa, le clip la. Fano Design. Sé sa, mi kroi, ouais. Ouais, Stéphane Perrin. É ben, sa sé in morso ke normalman, mi pans ke nou va retrouv ali in ti pé dan lé mariaz a shak foi. Kan mariaz i komans, promié séga pou mèt, mèt sa, non ? Sa mèm, lé sir. Hein, lé sir ? Bann shanson konmsa, oui, i tourn bien sa. Ouais, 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 ouais. Apré son bann morso ke li la fé dèrnièrman, Bonhomme Requin, pa Bonhomme Requin, pa Bonhomme Requin, sé Lénaïs, sa. In ti koukou a Lénaïs, la, regard anou, sa. Non, Mon Bonhomme. Mon Bonhomme, bah. Mon Bonhomme. Apré, dot ankor in ti pé, toujour sur la séparasion, lé problèm d'amour dan le koup é tout sa. La, li la sort in bon morso, li na k'in anvi, sé marié. Bah, an plis, sé marié konmsa sou volkan laba, Plaine des Sables, tout sa, tro zoli, hein. Ouais. Lé mié ke marié sou la plaz, hein. Bah oui, mé sa, té fé pou le film, sa, non ? Bah, apré, mi sé pa. Oui, pou le clip. Bah oui. Ouais. I donn dé zanvi domoun. Alé, bon, voilà. Le clip lé fé pou sa. Hein, é sé pou sa Kanal Austral i difiz tout sé klip la, pou donn anvi domoun marié. Bah. Hein, lé bon, alor, ok. Mé nou ékout sa ? Ékout. Mé bon, alé, bin, lé parti avèk Émilie Ivara, le clip i apèl Mon la tan révé. Mon la tan révé. Voilà, hein, de son mariage, hein. Oui. Bien sûr, hein. Alé, nou gard sa tout de suite. Tout mon vi lé bazé si ou. É mi va fé tout pou toultan rès akoté ou. Na rienk aou dan mon vi, sé pou sa zordi mi di aou. Mi vé pa tousa i fini, kar rien pi parèy ditou kan ou lé pa la. Lé vré kan nou la trouv anou, é sé konmsi lété ékri, fo nou pas la pou trouv anou. Lé bizar, mé moin la santi konmsi moin té déza aou. Alor moin la konpri ke mon kèr i vé rienk aou dopi koula. Apèl amoin shéri, mi partaz mon vi. Ou pé kroir amoin, mi fera tout pou ke tousa i dira zamé. Koi, apèl amoin shéri, partaz mon vi. Ou lé tou sinpleman sélui moin la tan révé. Apèl amoin shéri, partaz mon vi. Ou pé kroir amoin, mi fera tout pou ke tousa i dira zamé. Koi, apèl amoin shéri, partaz mon vi. Ou lé tou sinpleman sélui moin la tan révé. Oh, la, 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 la. Ou lé tou sinpleman sélui moin la tan révé. Oh, la, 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 la. Tout mon vi lé bazé si ou. É mi va fé tout pou toultan rès akoté ou. Na rienk aou dan mon vi, sé pou sa zordi mi di aou. Mi vé pa tousa i fini, kar rien pi parèy ditou kan ou lé pa la. Lé vré kan nou la trouv anou, lété konmsi lété ékri, fo nou pas la pou trouv anou. Lé bizar, mé moin la santi konmsi moin té déza aou. Alor moin la konpri ke mon kèr i vé rienk aou dopi koula. Apèl amoin shéri, mi partaz mon vi. Ou pé kroir amoin, mi fera tout pou ke tousa i dira zamé. Koi, apèl amoin shéri, partaz mon vi. Ou lé tou sinpleman sélui moin la tan révé. Apèl amoin shéri, mi partaz mon vi. Ou pé kroir amoin, mi fera tout pou ke tousa i dira zamé. Koi, apèl amoin shéri, partaz mon vi. Ou lé tou sinpleman sélui moin la tan révé. Apèl amoin shéri, partaz mon vi. Ou pé kroir amoin, mi fera tout pou ke tousa i dira zamé. Koi, apèl amoin shéri, partaz mon vi. Ou lé tou sinpleman sélui moin la tan révé. Oh, la, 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 la. Ou lé tou sinpleman sélui moin la tan révé. Oh, la, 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 la. Ou lé tou sinpleman sélui moin la tan révé. La, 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 la. Ou lé tou sinpleman sélui moin la tan révé. Oh, la, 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 la. Ou lé tou sinpleman sélui moin la tan révé. La, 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 la. Ou lé tou sinpleman sélui moin la tan révé. Oh, la, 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 la. Ou lé tou sinpleman sélui moin la tan révé. La, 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 la. Ou lé tou sinpleman sélui moin la tan révé. Oh. Ébin, kosa la ariv, ou la dékal out sièz, parske i shof tro, lo fé té la. Lo fé i bril, i fé sho. Lo fé i bril. Ah oui. Ouais, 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 la glas i glas, hein ? Bah, lo fé i bril. Oui, mé sé normal. Bah oui. Ouais, ouais, ouais. Kisa ou la shoizi ankor konmsa, ou la, pou fé ékout anou zordi dan sèt playlist, dan lémision i apèl Clip pou zot. Bin, sèl-la, i fé rir, in. I fé rir, in. Oui, sé shanson Miane. Miane ? Oui. Sé lékèl ? Voizin. Voizin. Ah, di amoin in kou, ou la déza manzé, ou sa, le matin o révèy, in koulèv de pin gratiné ? Non. Ou la zamé manzé koulèv de pin gratiné ? Moin, pa sa, moin. In. Ay, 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 ay. É kosa li di èk son voizin ? Vo myé dor dan son do, omoin konmsa, li donnra pa li la pèn de lèv ali gran matin pou ni oir amoin. É an plis, le matin, kan li va lévé, li va fé pou son voizin in pin koulèv gratiné. Ou koné lé parol par kèr. Bin oui, ma zoué avèk li dèrnièrman o studio de sa, in. É sa, sété in morso ke mi sipoz, mi lé prèsk sir, lété ékri par Cédric Analyse. Oui, si, si. Voilà, in, voilà, tout la, bin, nou fé in ti koukou a Cédric, é osi a Christian Grondin, ki lé le frèr de Cédric, bien entendu, ki ékri osi pa mal, pa mal de morso dan le group Analyse, in. Christian ki été le pilié du group Analyse é ki lé toujour d'ayèr le pilié du group Analyse, in. Li ékri pou pa mal de shoz, é notaman pou Miane, in, Miane du group Famille Mélodie. Sé sa. Sé sa, in, voilà, in. Mon voizin. Sé sa. Ou na voizin, ou lé in ti pé an kouyon, in ti pé, non ? Non, ah, mon bann voizin trankil, moin. Bann voizin trankil, alor. Oui. Donk, ou dédikas pa se morso-la pou pèrsone d'ot, non ? Pa vréman pou lé voizin. Ah ouais, ouais. D'ayèr, dan se morso-la, li di, ékout voizin. Sa va. In, é kan nou lavé fé lémision avèk nou, li lavé di konmsa ke se morso-la, lé prèsk in morso, lé valab pou tout le monn, in. Sa, na dé voizin ke lé pa tro bien ansanm, bin, li pran sa, li mèt sa le matin, é li mont le volim de son télé. Bin, si néna sur Kanal Austral, li mont le volim. É si la poin, li mont sur lé baf de sa shèn stéréo. Pou anbèt in pé tout le monn. Pou anbèt in ti pé son voizin é son voizine. Voilà. In, ouais. Sé in fléo, sa, lé voizin, lé voizine i anmèrd demoun, la. Oui, oui. Ah bon, bon. Ah, moin, sé bon, sa va, trankil, in. Mé trankil, ouais. Oui, nou na lé bon ti voizin, trankil, i ravaz pa, i rod pa pèrsone. Oui, voilà, le ti voizin, koté Saint-André, laba. In, ah bon, shemin Déchané. Déchané. Sé bon, vien voir amoin apré, la. Ouais, shemin Déchané lé gran, inkièt pa. In, dakor, alor, OK. Alor, bin, nou ékout sa tout de suit, la, Miane. Nou ékout sa, la. In, Miane de Famille Mélodie avèk son dèrnié morso, Voizin. Voizin. É ou koné k'osi, li lavé fé in morso ki lavé bien marshé, son promié morso ki apèl Nou dé ansanm. Ah oui, sa osi. In ? Sa té bien, sa. Sa, tout le monn té dans dési matin, midi é soir. Ouais, voilà. É ladan, li té di konmsa ke si moin té koné, moin té fé dé foi. Ba. Voilà, in. Fé in ti koukou a Calix, parske Calix i èm bonpé morso-la. É bin. Ouais, ouais, ouais. In ti koukou a Calix, alor, in. Fé in koukou a Calix. Voilà, voilà, voilà. É kan ou fé in koukou a Calix, ou lé oblizé fé in ti koukou a Francis. Ba oui, Francis, oui. In, é kan ou fé in koukou a Francis, ou lé oblizé fé in koukou a son madam. Ba oui. In, voilà. Ou fé koukou tout le monn, an fèt, konmsa, lé pli sinp, parske si mi fo sit tout le monn, a in moman doné, mi sra pèrdi. Voilà, voilà, in. Bon, bon. Donk, ou di azot bien ke se morso-la, sé pa pou zot, non ? Non, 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 ditou. Sé pa pou zot, in ? Non, non, non. Bin bon, alor, alé, nou ékout sa tout de suit, alor, in ? Alé, lé parti avèk Miane é Mon voizin. Voizin. Mé bon, OK. Oté mon kaz lé atoué kosa, pourtan sak la vot lé koté. Domoun i kri amoin la kaz, atoué mèm promié gardé. Mon téléfone i sone dan la kaz, ti bès ton télé pou ékouté. Morso la lé pou toué voizin, na lontan to la pou rodé. Oté mon kaz lé atoué kosa, pourtan sak la vot lé koté. Domoun i kri amoin la kaz, atoué mèm promié gardé. Mon téléfone i sone dan Ah, i fé sho mèm alor ? Ba oui, shof. Ékout, mé de fé dopi talèr la, i bril, i bril, i bril, i bril. Oui, konmsa. Mé kèl idé osi fé sa in soir d'été, a koté de fé. Oui. Ouais, ouais, ouais. Dan Clip pou zot, nou lé la, in. Nou lé toujour dan Clip pou zot. É la, ou lé toujour antrin de prépar anou in ti programasion pou lémision Clip pou zot. Ouais, spésial séga. Voilà, in, i apèl sa in playlist, in. Ou lé antrin de fé in playlist, ou la, in. Voilà. Spésial séga. Oui. Ouais, la poin zouk anndan la, alor. Non. La poin reggae anndan la, alor. Non. La poin raga. Non. Non, parske raga lé an vog aktièlman, in, avèk bann jenn marmay la, in. Ouais, mé Didier Sab é tout la bann la, in, Ralsar, Lintérésan. Oui. Ba apré, mi sé pa, sé in ot stil. Donk, i dépan. I dépan dé moman ke ou la anvi ékouté. Ah, mé na dé moman pou. Oui, voilà. Kan le soir, sa sorti, ou ékout sa, lé bon. Bien, mé ou sinon, sé séga. Sinon, sé séga. Plis séga. Séga. In, dakor, la, la, in. Donk, nout ti playlist k'ou la fé pou nou, la, na ankor dot séga ki vien, la ? Oui, na ankor séga, la, kisa i lé ? Apré, le proshin, sé Médéris. Médéris. Eh, mé kosa ou la di dan mon introdiksion, kosa fé dé séga de KDM Family, la, Mustapha Badi ki ékout amoin lot koté, ba, li lé kontan, ya, mé dopi la, ma pankor vi de séga de Mustapha Badi, moin. Ouais, nou va voir talèr, la. Oui. Pétèt apré, i vien par la suit, a la fin. Bin. In, bin, Médéris, oui, Médéris, Médéris, ke la fé in bonpé morso. É sé kèl morso la shoizi ? Lamour lé dou. Lamour lé dou, in, sa sé son dernié morso. Mé na poin ke sa, li na osi Prizonié. In, li na osi pa mal, pa mal de morso. Ou koné la ti spésifisité de Médéris, sé koi ? Non. Kan li komans shanté la, li la pa shanté an kréol de La Rényon, li la shanté an kréol morisien. Ah bon ? Oui, ouais, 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 pa... Pli fasil, non ? Non, parske li yèm sa. La di amoin li yèm sa. Bin, in kou, li oi amoin, la di amoin konmsa, moin, mi yèm sa. É donk, sé pou sa ke mi shant an kréol morisien. É apré, mi gingn bien shanté an kréol morisien. Fo kroir ke son bann méyèr zami, sé Aubin, sé pa mal d'artis morisien osi. Donk, kan ou lé dan le move, bin, ou suiv. In ? É le morso k'ou la mèt la, la, sé in morso mariaz, non ? Ouais, in ti pé osi, ouais. In ? Lamour lé dou. Lamour lé dou, in ? Bin. Sé pa an référans a lémision ke banna i pas sur Réunion Première la, non ? Rien à voir. In ? Banna noré di prann se morso-la, la, pou fé le jénérik de zot émision. Ouais, in ? Noré bien pasé, ba oui. A shak foi ke mi antann se morso-la, mi pans lémision Lamour lé dou sur Réunion Première. In ? In bèl émision osi, in ? Oui. Ouais, ouais. I ariv pa o shevi dé zémision de Kanal Austral, mé kan mèm, kosa ou kri ou ? Pa fo. In ? Fo pa dénigré zot. Non, la, sé mon shevi ki anfl in ti pé, la. Sé tou. In ? Mé lé normal. Ba oui, non, in ? I fo. Sak nou fé lé toujour myé ke lézot. Toujour. Voilà, in ? Mé i pé pa dir ke sak nou fé lé myé ke, lé pa bon, épi sak lézot lé bon. Non. In ? Non, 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 non. Sak lé not lé myé. Mé sak banna lé pa mal non pli. Voilà. Lamour lé dou lé pa mal. Lé pa mal. Lé bon, alor, in. É Médéris noré di mèt sa konm jénérik de sèt émision-la. Bin, noré été myé. Bin, pétèt k'i na fé in émision in jour konmsa, i apèl Lamour lé dou osi, koi, i apèl Médéris. Ba oui. In. Sra kontan. Ouais, ouais. Ou ékout sa osi, se morso-la, bonpé ? Oui. Mé dan loto, parèy, in. Dan loto, parèy. Oui. Donk, loto, la, sé koi ? Sé in kof a mizik ou koi ? Ba, défoi, oui. In kof a mizik ? Oui. In, é koi, ou ékout sa koman, sou form de CD, de kasèt, de klé USB ? Kasèt. I parl pi kasèt konmsa. I égzis pi, i égzis pi, sa. Non, non, la, nou parl d'in tan ke lé jenn de 20 an pé pa konèt. Non. Anfin, koike moin si, in, mi té koné sa. Ouais, ouais. Mé moin, sé 20 an pasé, la, donk, du kou, kont pi tro. Bin, sé pou sa ke nou fé in ti koukou é in ti, bin, li antann pa nou sa, li lé la, mé pétèt ke li antann, omaz a Charles Aznavour, ki la kit anou dèrnièrman. Li antann, li antann, li antann sa. Ah, ouais, ouais, ouais. In, nou parl la d'in tan ke lé jenn de 20 an pé pa konèt. Rann kont ? Eh bin, di donk, in, ou la koni Charles Aznavour ? Anfin, ou la koni sé shanson, oui, sé shanson, oui, oui, oui. Dan lé karaoké ? Ba oui, dan karaoké, épi mèm lontan, in, bin, mi sé pa, té mèt la mizik toultan, lavé kan mèm in ti shanson de Charles Aznavour. Dakor, alor, OK, alor, in. Bon, bin, nou ékout Lamour lé dou, alor, de Médéris. In ? Alé, lé parti. Allons-y. Alé. Sé vré ke dèk nou la rankontré, tout sak nou té voulé, lès pa le tan pasé. É tout suit nout lonjévité. Nou la vink la di lanfèr, défié difikilté, pou nou na poin danzé. É nou vé pa ke sa i arèt, mèm an fas la tanpèt, nou sra détèrminé. Ansanm nou sra touzour éré, pli an pli amouré, san zamé séparé. Lamour lé dou, lamour lé fou. Akoté ou, moin santi moin in fanm konblé avèk ou. Lamour lé dou, lamour lé fou. Akoté ou, moin santi moin in fanm konblé avèk ou. Dé o dépar, nou la touzour rézisté san lashé. Tout kont van é maré, pou protèz out destiné. Dé o dépar, nou la touzour rézisté san lashé. Tout kont van é maré, pou protèz out destiné. Lamour lé dou, lamour lé fou. Akoté ou, moin santi moin in fanm konblé avèk ou. Lamour lé dou, lamour lé fou. Akoté ou, moin santi moin in fanm konblé avèk ou. Lamour lé dou, lamour lé fou. Akoté ou, moin santi moin in fanm konblé avèk ou. Lamour lé dou, lamour lé fou. Akoté ou, moin santi moin in fanm konblé avèk ou. É nou lé touzour la, in, nou lé touzour la. Apré sèt shanson de Médérice, Lamour lé dou, in, é in zoli klip osi, in. In, le klip lé bien fé é tout, le morso lé trè bien fé. Sa osi i fé parti de sé zinkontournab dé soir de mariaz, sa, non ? Ah oui. In ? Dan le mariaz, i antann sa souvan. Mé mintnan, an fèt, ouais, na ke sa. Na ke sa, le mariaz. Bann shanson d'amour, bann shanson konmsa, ouais. Bin, bann séga love i apèl sa, non ? Mi koné pa. Ou koné bann kréol la kopié in pé dsi bann Zantiyé la, non ? Parske bann Zantiyé la invant le zouk love. Ah non, séga love. É nou lavé poin de... Sa pa fé maloya love. Maloya love i égzis pa, ou kroi, ou ? In ? Mi koné pa. Non, parske kan ou fé in maloya love la, bann i apèl sa in maloya pléré. In ? Oui, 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 le maloya pléré. Sé in maloya in pé lan, in pé langouré, tousa, i apèl sa le maloya pléré. In, i pora pa apèl sa in maloya love, in. Sra bizar, ouais. Sra bizar. Oui. Ouais, ouais, in. In ot morso pou konplété nout katrièm morso de sèt playlist de Clip pou zot. Oui, Cédric. Du group Analyse ? Oui. Ouais, mé nou antann pa parl ankor du group de KDM Family avèk Mustapha, voilà, in. Pankor arivé, pankor arivé. Pankor arivé, pankor arivé. Mustapha, atann, li ariv dan in instan la. Oui, parske mé Mustapha i ékout anou toultan, li, in. Oui, mé gingn pa, si té shoizi tout, té, lavé pa asé le tan. Lavé pa asé le tan. Non. Cédric, du group Analyse, in. Oui. Cédric, k'ou koné, ki ékri pa mal de shoz, in. Sé sa, ouais. D'ayèr, ki ékri osi tout lé morso, bonpé de morso de Miane, in. Nou dé ansanm, par égzanp, in. Bonpé de morso pou plizièr artis trè, trè koni, in. Li ékri bien, ouais. É Cédric, kèl morso ou la shoizi ? mi koné pi. Ou koné pi ? Si ou vé. Si ou vé. Ah, si mi vé pa, moin. Si ou vé, sa sé le tit de morso ? Sé le tit de shanson, ouais. Ah, dakor. Alor, OK, alor, bin, ékout, nou pèrd pa le tan, hein, parske kom nou lé in ti pé an retar la dan lémision, nou rogard tout de suit le klip de Cédric Analyse. Poukoi i apèl Cédric Analyse toujour, hein ? Je sais pas, c'est juste Cédric, en fait. C'est Cédric ? Ouais. Hein ? Mais non, mais c'est Cédric du groupe Analyse. Oui. Toujours une bonne référence, ouais. Ouais, ouais, toujours la référence. Mais est-ce que Analyse, c'est toujours un groupe ? Koman ou trouv Christian Grondin, ma domann ali. Bonne question. Hein ? Hein, Christian ? Koman ou trouv Christian, ma domann ali. Hein ? Lé bon, alor, OK, hein. Ébin, alon ékout sa, alor. Koman i apèl ? Cédric, Si ou vé. Si ou vé. Oui. Alé, lé parti. Kevin, koman i lé ? Koman i lé ? Koman i lé, sa va ? Sa va bien ? Ah, atann. Dan mon kèr na la plas si ou vé, ou tousèl i gingn rafistolé tout, kan moin lé pa bien. Kan défoi mi imazine mi anbras aou, é sé moin ki alonz akoté tou, mon léspri sa va loin. Mi atann le bon moman. Pétèt ke domin mi nora le kran, pran mon kouraz pou dir aou tousa. Dan mon rèv lé évidan. Mon lézié k'ou poura pa fèr otroman k'èt amoureuse de moin, sinon mi voi pa koman la vi i pouré akord amoin d'èt éré. Si koté moin, moin na poin sèl ke mi vé. É si lokazion lé la, mi voudré sèlman dir aou rienk in foi. Dan mon kèr na la plas si ou vé, ou tousèl i gingn rafistolé tout, kan moin lé pa bien. Kan défoi mi imazine mi anbras aou, é sé moin ki alonz akoté tou, mon léspri sa va loin. Dan mon kèr na la plas si ou vé, ou tousèl i gingn rafistolé tout, kan moin lé pa bien. Kan défoi mi imazine mi anbras aou, é sé moin ki alonz akoté tou. Èske ou vé de moin ? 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 Kom si té pa sifizan, na tèlman de moun i vé èm aou, ke dan tousala sé moin k'ou va pa. Mi romark de tanzantan, la gété lé la kan nou anou, mèm si mi gèt in pé plis ke sa. Mé va arivé in zour nou sra tousèl tou lé dé, é ou va oir ke sé moin sèl k'ou vé. Si zour-la i ariv pa, mi voudré sèlman dir aou rienk in foi. Dan mon kèr na la plas si ou vé, ou tousèl i gingn rafistolé tout, kan moin lé pa bien. Kan défoi mi imazine mi anbras aou, é sé moin ki alonz akoté tou, mon léspri sa va loin. Dan mon kèr na la plas si ou vé, ou tousèl i gingn rafistolé tout, kan moin lé pa bien. Kan défoi mi imazine mi anbras aou, é sé moin ki alonz akoté tou. Èske ou vé de moin ? Dan mon kèr na la plas si ou vé, ou tousèl i gingn rafistolé tout, kan moin lé pa bien. Kan défoi mi imazine mi anbras aou, é sé moin ki alonz akoté tou. Èske ou vé de moin ? Dan mon kèr na la plas si ou vé, ou tousèl i gingn rafistolé tout, kan moin lé pa bien. Kan défoi mi imazine mi anbras aou, é sé moin ki alonz akoté tou, mon léspri lé loin. Ben voilà, nou lé la ankor, nou lé la ankor, apré le morso de Cédric, hein. Ah ouais, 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 hein. I paré ke i fé sho, té la koté le fé la, hein. Ou dékal mèm dopi talèr. Ou dékal mèm dopi talèr, alor, hein. I fé sho. Mé i fé noir isi, la pli i tonm déor isi, Bassin Labou. É isi, a koté le fé, i fé noir. I fé noir, i fé sho. I fé sho. Ouais, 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 hein, hein. Lé bon, alor. É dot morso ke ou la program pou nou konmsa. Mé na linprésion na rienk koman i koz aswar la. Oui. Sé vré ? Nou koz in pé. Ben, normal. Oui. Ben, na pa bonpé moun i di amoin sa. Ben, pa grav. Lé pa grav, hein ? Non, non. Lé bon, alor, hein. É pi, de tout fason, kan ou fé de la télé, fo koz, hein ? Bah oui. Lé noir, la télé i égzis pa. Ah. Enfin, lé pa bon, koi. Hein ? Kèl morso ankor ? Misty. Misty ? Alé. Ah, Mustapha, voilà, la idé la komansé. Fo pasiant in pé, voilà, voilà, voilà. In morso de KDM Family, voilà, Misty, hein. In ti koukou a Misty, parske ma rankont ali dèrnièrman dan mon voyaz a Maurice, a l'aéroport, hein, ouais, au retour, hein. É Misty ki nou a di ke li viendra prochainement faire la cuisine un petit peu chez nous. Ah, mi vien osi. Sé pa kosa Misty i gingn kuiziné. Mi vien osi, moin. Ou vien osi ? Ah oui. Ben, lé bon, ma di aou alor, hein, moin, konmsa, kan li va ni kuiziné, ou va di, amoin, li koz ali kuizine. Sé vré. A mon avi, li doi bien kuiziné. Hein ? Imagine. Ouais. É kèl morso de Misty ? Rosanna. Ah, Rosanna ? Oui. Eh, parèy, voilà. Apré, bon, sa sé son dernié, on va dire, ke li la sorti la, hein. Hein ? Mé na in ti mésaz dèrièr. Ah, hein, dakor. É ou koné ki lé Rosanna dan se klip-la ? Non. Ou koné pa ? Ou koné pa Pépita ? Non. Pépita Dollar. Non, mé Pépita, sé konmsa i apèl ali, Pépita Dollar. Oui, sé èl ou sé li, hein. Sé vré. Sé li ou sé èl. Ouais. Hein, é Pépita lavé in salon de koifèr avan. Koifèr avan. Nou koné pa si mintnan lé ankor la, Pépita Dollar. Hein, é donk, ben, sé kèlkin ki bat lanbians, hein. É li èm sak li fé. Ou la vi koman li dans se klip-la. La, li zoué bien la komédi, hein. Oui, li zoué bien, ouais, lé bien fé, hein, tro bien. Ah ouais, hein. É Misty, touzour antrin fé makiy ali, antrin fé koif ali. Lé ti ponponn, oblizé, hein. Ponponn, hein. Ah oui. Lé oblizé. Bah oui. In ti pé konm ou osi, sa, non ? Oui, in ti pé dantèl, ouais. In ti pé dantèl osi, hein. Kisa i koif aou ? Jérôme, Jérôme Alexis Coiffure, in ti kou d'pib pou li. Ousa li lé ? Saint-André, sur la route Cambuston. Ah bon, dakor, alor, hein, Jérôme ki lé osi le parin d'out fiy. Oui, parin, de Cristal. Anfin, pa parin vréman, hein, mé sé parin par intérim, sa. Ah bon, alor ? Oui. Ma touzour, té, amoin, le granpèr, ma touzour kru ke sé li le parin. Non. Ah bon, alor ? Non. Ben, an tou ka, sé in bon marmay. Ah oui. Hein ? Dakor. É koif aou in pé gratuit oubien ? Non, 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 non. La pa de gratuit ant kamarad. I égzis pa, non, kamarad konmsa. Fo pa. Mé li na rézon, parske sinon, son afèr i marshra pa. Ben, zistoman, si tout le moun i fé gratuit, la, i bèz. Dakor, alor. Donk, nou parl de Misty é de son klip avèk Pépita, i apèl Rosanna. Rosanna, oui. Rosanna é Pépita dan se klip-la, la, hein. Voilà. Sé pa ousa li la fé sa. Mé mi sré bien kontan de savoir ki la ékri se morso-la. Eh ben, mi koné pa. Hein, mé ma rod la proshèn foi, ma konèt. Hein ? Lé bon, alor. Ben, nou rogard in ti kou Misty, alor. Gard ali. Lé bon, alor, avèk le klip, non, pa Pépita. Rosanna. Rosanna. Lé bon, alé, lé parti, alor, hein ? Alé. Alé. Mamzèl koz in ta. Rosanna, sé in mamzèl néna toupé. Èl i koz in ta èk son filé tro bien koupé. Ti mamzèl la, sa i èm trèn dan lo kartié. Kan li pas par la, son zorèy lé bien fourmé. Mamzèl koz in ta, son ti non gaté. Akoz de son lang ki roul é déroul tout la zourné. Oh, li èm sa, li lé kanmèm bien aprésié. Èk Rosanna, fourmi sou la tèr, domoun i koné. Mamzèl koné rienk rakonté, li as pa bout, li vann atoué. La rèn koméraz di kartié, li rouv la boush pou invanté. Mamzèl koné rienk rakonté, li as pa bout, li vann atoué. La rèn koméraz di kartié, nomé pli for la NPE. Oté Rosanna, vèy si toué. Mamzèl koz in ta i apèl atoué. Ton non lé fishé partou, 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 partou. Oté Rosanna, asé atoué. Ramas mantèr va rotonm dési toué. Ton non lé fishé partou, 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 partou. Oté Rosanna, vèy si toué. Mamzèl koz in ta i apèl atoué. Ton non lé fishé partou, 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 partou. Oté Rosanna, asé atoué. Ramas mantèr va rotonm dési toué. Ton non lé fishé partou, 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 partou. Oui, ils sont touchés, sont embrassés et tout, hein. Ça fait un moment que ça dure, cette histoire, hein. koné rienk rakonté, li la pa bout, li vann atoué, la rèn koméraz di kartié, li rouv la boush pou invanté, mamzèl koné rienk rakonté, li la pa bout, li vann atoué, la rèn koméraz di kartié, nou mèt pli for ke la NPE. Oté Rosanna vèy si toué, mamzèl koz in ta i apèl atoué. Ton non lé fiché partou, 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 partou. Oté Rosanna asé atoué. Ramas mantèr va rotonm dési toué. Ton non lé fiché partou, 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 partou. Oté Rosanna vèy si toué. Mamzèl koz in ta i apèl atoué. Ton non lé fiché partou, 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 partou. Oté Rosanna asé atoué. Ramas mantèr va rotonm dési toué. Ton non lé fiché partou, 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 partou. Mamzèl koz in ta. Ah, nou lé la ankor. Ankor la mèm. Nou lé la ankor avèk Misty ki la fine fé son koifir, hein, é Rosanna la fine redevien koifèr, parske Rosanna, ki lé Pépita Dola dan se klip-la, mé osi koifèr, hein. Voilà, voilà, hein. Li ou èl, nou koné pa. Va domann ali. Ah, moin, mi koné. Alor, kisa le dernié klip ke ou la shoizi ? Ali, sé vréman in gro kou d'kèr, hein. Tout son shanson, li la shanté, tousa. É, anfin, on va dir, nou lé fan de la famiy, de tout fason, tousa, hein. Ah, ouais, ouais. Ah, Olivier Brique. Ah, Olivier Brique, alor, hein, é dan la famiy, hein, néna kèlkin ke lé ipèr fan. Néna in trè gran fan. Oui. É ma kouzine, Ingrid, li koné. Ingrid, hein. Ali, de tout fason, partou sa momon lé la, sa fé konsèr, li suiv. Li suiv partou. Eh oui. Mé défoi, sa va partou, koné pa shemin, tousa, i apèl amoin, mé shemin la, ousa i lé sa ? Hein. Mi ésplik ali, mi di, bransh GPS, li di, non, la pa rézo laba. Hein. Sa va mèm. Tout ousa Olivier Brique i lé, li sava. Li sava. Hein. Sa, sé in fan. Dakor. Ouais, sa, sé dé vré fan, hein. Ah oui. Sa, sé vré. Épi, kan li ariv anba, li kri osi, li, non ? Ah oui. Hein. Li kri, li film, li fé tout zafèr, li sa fé foto, mèm si na ankor foto, li fé. Li fé atansion, li gard ali in ti pé travèr apré, proshèn foi, hein. Non, sa sé fan, sa. Sa sé fan, alor, hein, lé bon, hein. Lia, ki lé la madam de Olivier Brique. Voilà, hein, é ki shant osi. Voilà, li shant osi. É le morso de Olivier Brique ke ou la shoizi avèk nou, sé koi ? Souvenir. Souvenir, oui. Hein ? Ah, sa sé in bon morso, sa, hein. É sa sé in morso ke Olivier déza ni shanté isi an live dirèkteman, hein. Sé dé morso ke la fé dé super vu, dé super vu, hein. Voilà, oui. Souvenir. É an plis ke sa, bin, le jour li la tourn son klip la, donk li la di tout lé fan vien é tout, bin, Ingrid la apèl amoin, mé konmsa, té, alon, Olivier Brique sa tourn son klip laba, machin, tousa. Bin, du kou, nou la parti rogardé, li tourn son klip. Ah bon ? Oui. Hein. Té sur Port Sainte-Marie. Eh bin, di don. Ah, ou osi lé fan alor ? Oui, mé fan, oui, mé bon, pa a se poin. Ah, mé ou lé parèy konm lalkol, avèk modérasion, la fan avèk modérasion. Oui, voilà, modérasion. Alor ke Ingrid, li, li lé fan san modérasion. Ah oui, 100 % fan. 100 %, hein, dakor, alor, ok, alor. Bin, ékout, nou rogard sa, apré nou vien pou finir lémision. Nou rogard sa. Lé bon ? Olivier Brique, Souvenir. Souvenir. Mé bon, alor, lé parti. Le ti moman ke nou la pasé, la pou tourné viré an bouk dan mé pansé. Konm in souvenir roté, nou té tèlman raproshé, konmsi mi té i koné aou dopi bien lontan. Le ti moman ke nou la pasé, la pou tourné viré an bouk dan mé pansé. Konm in souvenir roté, nou té tèlman raproshé, konmsi mi té i koné aou dopi bien lontan. Randévou nou la doné le promié foi, mi té kroi pa ke moin la gingn rotrouv aou. O destinasion, frison la atak amoin, é mi té tranm tèlman ou la pou fé gane amoin. Moin lavé mèm pi la parol pou èksplik aou sak mi té resan dan mon kèr. Mé pandan in moman, lavé in silans, é sé la ke moin la anbras aou. Nout lamour té tro fou. Le ti moman ke nou la pasé, la pou tourné viré an bouk dan mé pansé. Konm in souvenir roté, nou té tèlman raproshé. Konmsi mi té i koné aou dopi bien lontan. Le ti moman ke nou la pasé, la pou tourné viré an bouk dan mé pansé. Konm in souvenir roté, nou té tèlman raproshé. Konmsi mi té i koné aou dopi bien lontan. Lady, lady, lady. Le ti moman ke nou la pasé, la pou tourné viré an bouk dan mé pansé. Konm in souvenir roté, nou té tèlman raproshé. Konmsi mi té i koné aou dopi bien lontan. Le moman mazik ke nou la pasé, la rès gravé a zamé pou létèrnité. Zamé, zamé mi va gingn oublié le sourir ou la lans amoin avan ou té sava. Mé mi té kroi ou té sa repous amoin, apré le bézé ou la di amoin, sèr aou for dan out bra. Le zour la mi té kroi ke si lamour lété in déli, nou dé ou séré koupab. Le ti moman ke nou la pasé, la pou tourné viré an bouk dan mé pansé. Konm in souvenir roté, nou té tèlman raproshé. Konmsi mi té i koné aou dopi bien lontan. Le ti moman ke nou la pasé, la pou tourné viré an bouk dan mé pansé. Konm in souvenir roté, nou té tèlman raproshé. Konmsi mi té i koné aou dopi bien lontan. Eh ben, nous revoilà après le dernier morceau, le dernier clip ke nou la pasé la dan sèt émisyon Clip pou zot la avèk Olivier Brique. Ouais, on a bien fini. Voilà. Séparation, non, c'était pas séparation. Souvenir, souvenir, oui. Souvenir, voilà, hein. É sé papa, i souvien. Ah ouais. Mé koi, i doi avoir in morso Séparation, non ? Ah ouais, non, non, c'est un grand pote à moi qui habite à Maurice et qui appelle El Passi. Ouais, ouais, qui avait fait son premier clip qui appelle Séparation. Voilà, un petit coucou à lui. Qui regarde à nous à Maurice là-bas. Une fois, on est parti à Maurice là-bas avec Sivadji et toute la bande, hein, Radji aussi. On est parti tourner une émission avec El Passi là-bas à Maurice. Un petit coucou à lui en passant, hein. C'est cool. Pa bezoin koz ankor. Eh, té koné Kavé, moin fatigé avèk bann zafèr la, moin. Tout kou pa kav mèm zafèr, bon. Mé ki lé, sa in problèm. Té pa pou asizé, té pa pou vin kozé, non, rien. Ki pou fèr, ki pa pou fèr. Té lé ma di, eh, gèt moin. Moin pé koz avèk toi la, gèt moin. Pa anvi kozé. Ki té pa anvi kozé ? Nou pa bezoin kozé dan zafèr la ? Non, pa anvi kozé. Eh, té koné Kavé, moin plin avèk toi, moin pé alé. Mèrsi, mé alé. Sou ki ti pran désizion pou ki nou séparé, kan travèrs la port, mon amantié pa ti dakor. Mé par rèspé pou to soi, sé moin ki fine alé, sa zour la mèm mo'nn vèrs tout lor mon légo. Abé lo si sé zanfan, mo rakros lé gan pou pa lagèr. Dapré la loi zanfan, otomatik pou la mèr. Mo pran troi vizit, zis pou mo kapav trouv zot. Omoin sa fé moin gingn in léspas pou nou troi. Mo préfèr soufèr dan silans. koné kan sa pou fini, mé moin, mo kontan zot pou la vi. Dan mon kont an pèna krédi, mo pé kontan lamour so pri. Pou bonpé sé in absirdité, mé pou moin sé in détakité. Mo préfèr soufèr dan silans, wi, mo na ni tout mon sians. Mo pa koné kan sa pou fini, mé moin, mo kontan zot pou la vi. Dan mon kont an pèna krédi, mo pé kontan lamour so pri. Pou bonpé sé in absirdité, mé pou moin sé in détakité. Lo moin de fèr kaskad souvenir, oyé, ayé, mo pé béni. Dan plas foli, moin na pardon, non, na pa poin na krim avèk pasion. Résous bann lom fini tari, rékou pou zom fini bani. Mo fine vin in èt karésan, dan moin dékoul lamour insésan. Lamour lé koulèr. Nou pa promié, non pli dèrnié. Légzis bizin pozitivé. Arèt gèt dan rétrovizèr. Nou né pli partizan malèr. In zour dan in péi, nou ti kontan, omoin sa nou konsolasion. Anou gèt divan avèk sourir, avèk zanfan nou kas fourir. Mo préfèr soufèr dan silans, wi, mo na ni tout mon sians. Mo pa koné kan sa pou fini, mé moin, mo kontan zot pou la vi. Dan mon kont an pèna krédi, mo pé kontan lamour so pri. Pou bonpé sé in absirdité, mé pou moin sé in détakité. Mo préfèr soufèr dan silans, wi, mo na ni tout mon sians. Mo pa koné kan sa pou fini, mé moin, mo kontan zot pou la vi. Dan mon kont an pèna krédi, mo pé kontan lamour so pri. Pou bonpé sé in absirdité, mé pou moin sé in détakité. Gèt la bezoin nou bann tou, amenn nou lor in térin glisan. Oh. Lèv la min o sièl, mo promèt ki zamé mo abandonn mon zanfan. Mo préfèr soufèr dan silans. Wi, mo na ni tout mon sians. Mo pa koné kan sa pou fini, mé moin, mo kontan zot pou la vi. Dan mon kont an pèna krédi, mo pé kontan lamour so pri. Pou bonpé sé in absirdité, mé pou moin sé in détakité. Mo préfèr soufèr dan silans, wi, mo na ni tout mon sians. Mo pa koné kan sa pou fini, mé moin, mo kontan zot pou la vi. Dan mon kont an pèna krédi, mo pé kontan lamour so pri. Pou bonpé sé in absirdité, mé pou moin sé in détakité. Mo préfèr soufèr dan silans. Wi, mo na ni tout mon sians. Mo pa koné kan sa pou fini, mé moin, mo kontan zot pou la vi. Dan mon kont an pèna krédi, mo pé kontan lamour so pri. Pou bonpé sé in absirdité, mé pou moin sé in détakité. Voilà, hein. É, ben, ékout, Christelle, nou artrouv in proshèn foi alor, hein ? Proshèn foi, san le fé. San le fé ? San le fé, oui, tro sho. Ah, parske le fé i bril, hein ? Voilà, mi koné alor, hein. I bronz sa ? Non, i bronz pa, erèzman. Ou na pa tro bezoin, ou non ? Sinon sa mi té in koté pli noir ke lot la. In koté pli noir ke lot, hein ? Ben. Hein, ou lé bikolor la ? Ouais, mi noré été bikolor. Ou noré été bikolor, hein ? Voilà, alor, ok. Ben, lé bon, alor, ben, nou artrouv la proshèn foi dan sèt émision i apèl Clip pou zot. Sé sa. Lé bon ? Hein ? À la prochaine alors. À la prochaine. Allez, nou artrouv. Sé bon. À bientôt. À bientôt.